So here where the social learning is built. Oke, actually aku pengen tanya sih, jadi produknya itself tuh apa sih sebenarnya, Fahmi? Produknya Fahmi kalau Welcome to Carpage Season 2, a program by Digital Hub Sinar Maslen and Teman Startup, where we bring startup founders and venture capitalists together to fund their dreams. Para startup founders akan diajak untuk naik mobil, di mana mereka akan mempresentasikan ide bisnis mereka selama 20 menit. Will they make it or break it? Tune in to Carpage Season 2 to find out. Halo, aku Adelia dari SMDV. Sekarang is the VP Investment in SMDV. Jadi ya sehari-hari juga kerjaannya ya handling the investment stuff. So not only the sourcing execution, tapi juga the monitoring part of the companies. Fokus tuh kita agnostik. Buat kita itu tuh bener-bener yang kita ngeliat apakah memang bener-bener mereka solving the pain points with the tech. Karena kan dari traditional business, we see offline business kayak apa, terus gimana tech itu plays the role. Itu yang kita lihat produknya gimana, terus habis itu foundernya gimana. Jadi kalau di sektor apa kita nggak ada, tapi sektor yang mungkin bisa menunjang Sinarmas ya, karena obviously kita part of Sinarmas ekosistem agri atau infrastructure gitu, itu something yang buat kita is a plus point, tapi not necessarily kita harus invest ke sana ya. Kalau founder gini sih, yang kita cari adalah founder yang benar-benar ngerti industrinya. When they have the product, mereka mau solving the pain points, mereka benar-benar tahu caranya itu gimana. Not only founder yang bisa jualan, tapi sebenarnya ke bawahnya itu execution-nya itu loh. Beberapa founders kan kayak gitu, jadi pinter jualan, waktu due diligence ngecek gitu ya, itu tuh ada missing di situ. Nah itu yang buat kita jadi kayak itu yang the red flag gitu. dari Fahmi. Kenalin, nama aku Hemi Irmiawan, co-founder dan CFO dari Fahmi. Concernnya, kalau ada pertanyaan-pertanyaan yang belum kita expect ya, hopefully sih we already cover all the ecosystem dan give new insight. Kalau dari visi kita ngelihatnya, if there is a visi who really interested and have the same vision and mission dengan kita, will help also our journey. Kami adalah social learning hub for families, so we intend to help families and school to optimizing their parenting and child education journey. Jadi di dalam kami, we are building high utility social learning technology and education. Ini to serve approximately 29 billion market size in Indonesia, which is from schools, governments, brands, and NGO foundations as well. How we do it? We are driving measurable impact from SDG to ESG reporting through school and government ecosystem. So we are serving through CSR, partnership, and also brand community activation dengan beberapa SDG goals that we already mapped it from 2, 3, 4, 5, 11, 13, and 17. So up to this, our story so far, we already have 96% customer satisfactions. We are having 130,000 family impacted with 4,000 school impacted as well, with 17 institutions partnership and 8 brand partnerships. Fahmi also intend, of course, driving impact with care. So care is C for consult. Jadi in the consult, we pairing two sides. So the experience of power by knowledge-based consulting. So this is based on data-driven analysis by experts and peer. Also, they can do direct consultation services. A is for assessment. This assessment bisa mulai dari screening until to the assessment. And then we do R for relearn.
gimana lebih learning again. In the learning, we have also the materials in writing, audio, video, as well with quiz and practical list. And then E, of course, for empower. Di sini you can empower yourself as well others ya with the Q&A forum. So here where the social learning is built. Oke, actually aku pengen tanya sih, jadi produknya itself tuh apa sih sebenarnya, Fahmi? Produknya Fahmi, kalau if we go to the business model ya, we have B2B and B2B2C. The moment if you see website-nya Fahmi saat ini, it's as simple as itu yang versi light-nya, the mix between Quora and Spotify, where parents can directly ask to our expert through message, and then jawabannya nanti langsung by podcast. But very practical one ya, it not more than 7 minutes. Terus notifikasinya akan delivered langsung di WhatsApp. But we are web-based. Targetnya siapa ya? Parents. Parents untuk umur berapa tuh? Young parents ya, starting from 22 sampai 35. Oh enggak, maksud aku yang anaknya, parents yang anaknya umur berapa gitu ya? Untuk anaknya, it's for primary school, Mbak. Oh, jadi, primary school. tetapi kalau misalnya yang through collaborative learning between parents, teacher, ini starting from early childhood education ke senior high school sih. That means yang di-expect adalah anak-anak ini akan pakai web platformnya Fahmi as part of the learnings di sekolah. No, jadi ada dua produk ya, Mbak. The main product is for parent and teacher. Jadi gimana, misalnya nih we are learning about bullying. Bullying apa sih yang has to be done by teacher di sekolah? Kemudian karena kita kolaboratif between teacher and parents, ketika di sekolah si teachernya ini ngajarin, oh bullying tuh kayak gini nih, what you need to do buat anaknya. Di rumah parentsnya juga nih lebih adaptable lagi kalau di rumah tuh seperti apa, gimana sih ngatasin kayak gitu. Jadi kita juga initiate the parents. Jadi anaknya ketika di sekolah dia dapat dari gurunya, di rumah dia dapat parentnya. Tapi anaknya sendiri untuk terkait ini dia tidak langsung menggunakan setnya, Mbak. Jadi through parents and teacher, kecuali kalau yang education tadi ya, atau yang young adult yang dia bisa langsung tanya ke ahlinya kita starting dari junior to senior high school. Oke. Mungkin boleh dilanjutin dulu. Okay, nah, this is the transformative solutions so far. This is the common parent-child relationship problems yang solved by Fahmi. We already make also a research, so 98% parents itu having child relational problem ya dengan anaknya. Jadi di sini ada 9 kategori we already define. Normally, mostly how to deal with bullying, then games addiction, school readiness, kemudian emotional intelligence, the potential of the children, mental health and well-being, kemudian learning style, improve learning focus, dan juga children motivations. Nah ini we value innovations ya, it can grow much further. Kemudian why you need to work with Fahmi? Jadi in Fahmi, as we mentioned before, the care it's really based on knowledge-based consulting, where it's really data-driven analysis. Jadi apart from the data that we utilize dan kita sudah bikin knowledge-based consulting like small AI-nya, kita juga ada strong partnerships, connection with multiple stakeholders, and then we also have a holistic approach designed by our expert, especially for brands. We also have a tailor-made program based on their basic current and also what's the innovation that we can provide to them. Kemudian teknologi, tentunya sistemnya yang we can be a katalysator as well to other programs together, dan juga connecting brand products. We already define as well how in school, generally tadi kan through school and government ya, so we build microsite for school. So each school like tadi ada yang impacted with us itu around 4,000 school. From this 4,000 school, approximately 1,500 having our microsites. So each school have a microsite created by Fahmi. So in this microsite, the learning journey is started. It's specifically to the school ya. Jadi di situ ada materialsnya, how we done the quiz, the survey, the dashboard, and the reporting, all is within this microsite. The next game for school, we will do full digitalizations of school needs ya. Seperti full joining with us, they don't need any more website. They already have a profile. Sama PPDB, kan biasanya they have to pay separately ya untuk have a PPDB process. Nah, this one also we will provide. Of course, add on basic premium subscriptions. Kemudian we also help brands, mainly for brand community activations and as well for CSR program that we maintain. So we already works with Popsam, Orbit, Bayu, Ilmupedia, Tokopedia, much more. And then we also help government and NGO. Yang government ini
we generally make a movement, Mbak. Like for example today, nanti jam 1 kita bikin grand launching guru terampil. Jadi kita melibatkan sekitar 2.600-an guru di seluruh Indonesia ya. Kita ingin meningkatkan si kapasitas guru ini, how to be a better ya, not only a quality but also mental health as well on gurunya itu sendiri. Oke, gitu. mungkin kalau aku boleh backtrack dikit ya. Jadi yang Fahmi try to solve itu sebenarnya issues surrounding anak-anak di primary schools ya. Jadi kayak tadi contohnya bullying, terus habis itu ada mental health. Benar ya kayak begitu? Saat ini yang huge-nya itu di primary school sih Mbak. But we are going to as well ke junior and senior. Tapi saat ini cuman materinya tuh maksudnya apakah ini menggantikan materi kurikulum sekolah atau sebenarnya ini penunjang gitu loh. Itu yang aku pengen ngerti. Penunjang Mbak. Saat ini kita belum, most of the school in Indonesia itu they have parenting program. Either diambil dari tuition fees atau parents-nya itu diminta membayar kembali untuk parenting program per year per student kan, per anak yang dia harus bayar. Nah generally kalau mereka tidak dengan Fahmi, most of the school itu ambil siapa sih yang ngisi materi kayak gitu ya Mbak, kayak webinar kayak gitu, tapi they cannot assess kan, apa sih ini benar nggak berkelanjutan, apakah ini benar dilakukan, kemudian impact-nya apa ke parents, itu they cannot. Nah, di Fahmi, we give that. So, jadi ada assessment juga, ada quiz, misalnya we talking about bullying ya, ada materinya yang mereka bisa baca, kemudian nanti juga ada webinar yang sudah kita schedule ya, depend on the school program, and most of our premium school really satisfied. Selain schoolnya bisa ngelihat activities di parents dan teachernya, monthly or quarterly, misalnya anak-anak terima rapot, parents bisa terima rapot juga udah automatically by Fahmi. What are you doing? What have you done? How's your learning so far? Itu ada rapot parent journey. Dan juga dari schoolnya dia ada dashboard analytics juga, bagaimana engagementnya, pertanyaan-pertanyaan apa sih yang dikasih ke Fahmi. Jadi tidak hanya belajar, tapi mereka bisa langsung bertanya ke ahli ya Mbak. Bahkan salah satu sekolah yang menjadi klien kita di Papua, they are really happy and this is their second year and they would like to what we can do further. Terus jadi awalnya ini Fahmi dibuat itu karena apa ya? Kalau dari kita sendiri foundernya ya Mbak, aku sendiri really fokus on woman empowerment ya sebagai ibu, terutama dulu kan sebelumnya aku karir ya, I live abroad. Jadi di Indonesia baru sebenarnya, baru aja. Nah itu waktu kita buat anak gitu ya. See that woman, terutama sebagai ibu ya, tidak semua itu memiliki akses informasi, they don't know their capability. Kemudian mungkin ada yang kita itu masih mengasuh anak kita tuh sesuai dengan yang our parents teach us, while in fact no, it's no longer that way gitu. Jadi really concerned on that. Kemudian I face also difficulties on handling my kids gitu ya, different culture and so on. Pas kembali ke Indonesia it's not that easy. Kemudian joining dengan Mumu dan Robi, jadi kita ada bertiga. Sebelum bikin Fahmi mereka udah bikin Kakatu Mbak. It quite succeed as well. They invited as well to Silicon Valley at the time. Tapi mereka waktu itu bikin parenting control. Nah, but then it can go further karena itu hanya mengontrol, not fixing. So what we want to do is that we can make difference. Jadi gimana kita bisa membuat perubahan gitu, dan perubahan itu kan nggak bisa misalnya kita approach-nya ke parent aja atau ke teacher aja atau ke anak aja, nggak bisa. We have to touch all the ecosystem if we do really want to make some changes. Kita lihat ya di masyarakat juga dengan berbagai pengetahuan yang berbeda dan juga sosial yang berbeda juga ya, akses ke informasi, akses ke teknologi atau akses ke psikolog sendiri itu sangat minim ya, dan itu mahal kan Mbak. Nah, so we make gimana supaya ini tuh affordable for everyone. Even if they not willing to pay, not willing ya, they still can access berbagai campaign yang kita bisa mengajak seluruh stakeholder untuk involve in it. Jadi di dalam platform Fahmi sendiri tuh sekarang udah ada berapa school yang on-boarded? Untuk saat ini ada sekitar, ini ada dua hal ya Mbak. Ada yang mereka paid by themselves, ada yang mereka paid by brands. Tapi approximate yang sudah menggunakan microsite kita ada 1.500 sekolah. Itu sekolah di mana aja tuh? Udah ada di seluruh Indonesia sih Mbak. Mainly kalau yang premium mereka yang private school ya. Di Tier 1, Tier 2 cities? Tier 1, Tier 2 sih. Tier 1, Tier 2. Yeah. Jadi kalau dari sekolah sendiri mereka ngelihatnya Fahmi ini
seperti apa ya? Let's say yayasan di mana mereka punya banyak sekolah ya, mereka ngelihatnya you're really trustable. I mean punya lebih dari 50 expert baik dari psikologis, konselor dan sejenisnya ya. Kita solving the problem. Ketika school onboarding, we do our research juga Mbak. Jadi apa sih masalah yang ada di sini? Meskipun kita sudah ada menu, let's say we have 56 modul ya, mereka bisa pilih. Atau you can discuss with us. Ada masalah apa sih sebenarnya yang ingin di-solve saat ini? Jadi really solving the problem, not only kita pingin tahu tentang ini gitu ya. Contohnya tuh ya sampai testimoninya ya, salah satunya anak saya tuh nggak bisa fokus belajar, gimana sih cara ininya, itu tuh kita sampai tuntas gitu Mbak. That's why they said can you do more, daripada mereka harus beli administrasi sendiri. Kenapa kita angkat social learning? Jadi di situ akan ada live social media gitu Mbak. Q&A kan biasanya langsung ya sama expert, kita sekarang sudah improving by text juga. Jadi di situ nanti orang tua yang lain juga akan bisa giving supports. Itu tadi dari school ya. Kalau dari parents berarti entry-nya dari mana? Jadi parents yang ngerasa anaknya bermasalah nih, makanya terus habis itu ke FAMI gitu. Kita entry-nya dari B2B dulu Mbak. Nggak langsung ke B2C. Parents, ya? Nah kalau yang ke B2C biasanya sih mereka ngikutin our free event atau apa, kemudian mereka lihat websitenya FAMI, mereka subscribe. Jadi ketika mereka subscribe kan hanya yang Q&A tadi ya Mbak. Nah biasanya kita ke sekolah dulu. Dari sekolah, biasanya ketika kita inviting sekolah, mereka ada komite sekolah kan. Nah komite sekolah sudah mewakili parents. Dari situ sih nanti kita gali lebih dalam kebutuhannya apa. Ini berarti sekolah ya, maksudnya bukan spesifik per student gitu ya? Pembayarannya nanti per student Mbak. Jadi mereka bisa pilih. Kalau yang tahun kemarin kita masih ada lump sum tuh 3,000 USD per year per school. Tapi kadang kan ada yang schoolnya itu tuh dia studentnya not too many. Jadi mereka bayarnya per student per month. Terus kita ada opsinya kan, kamu mau termasuk edukasi math and science-nya nggak atau nggak. Jadi pricingnya berbeda. Kemudian kamu mau masukin assessment nggak? Jadi pricingnya berbeda. Gitu. Kemudian misalnya kita mau ada dong leadership program, kita juga ada employee assistant program for school ecosystem. Nah itu nanti berbeda sih Mbak. Gitu. Jadi kayak nge-train anak-anak ini untuk around the topic yang tadi sekolah pilih gitu ya. Dan nanti begitu training, monitoringnya gimana ya? Jadi kan setelah ngisi kuis, udah di screening, ada assessment kan keluar gitu kan. Nah cuma pada saat implementasinya kan anak-anak diajarin begini, dia terima gitu kan. Nah, tapi apakah dia beneran ngelakuin atau enggak, itu gimana? Nah saat ini kita masih rely based on parent ya Mbak, especially untuk primary school down, karena kita belum bisa, dan anak-anak di Indonesia tidak semua memiliki handphone kan Mbak. Nah yang mulai junior they can give feedback. Ini tadi kan ada dimension market size-nya segini ya? 29 ya Mbak di awal. Iya, 29 itu angkanya dari mana ya? Nah, angkanya itu kita udah riset ya Mbak ya, dari data-data yang ini ya, collection from Google, Tematech, Pin. Jadi ini tidak hanya di school ya. Jadi berapa sih spending untuk school, untuk parenting program? Kalau yang di sini cara ngitungnya kurang lebih setiap sekolah itu per student 150.000 sampai 300.000 per tahun. Seluruh sekolah itu ada 500.000 lebih ya. Let's say ambil 300.000 aja, 300.000 dikalikan 300.000 kalikan jumlah siswa. So it's really huge market for school. And then untuk brands kita lihat dari brand community activation, and kita nggak menghitung yang brand community activation, we calculate only the CSR. Let's say the CSR kita ambilnya, lihat aja di stock exchange itu kan ada 700 ya, listed aja dari 700 listed itu kan they have average revenue, so CSR approximately 2% of it. So we already calculate that. Kemudian NGO and foundation yang government kita nggak hitung juga ya. NGO and foundations we calculate at the moment 225.000 foundations di seluruh Indonesia ya. Let's say calculate yang active, let's say 49,000 we calculate. So ini totalnya Mbak untuk market size. Gitu. Nanti kalau yang tamsomnya di bawah ya, approximately yang punyanya kita itu sekitar 190 juta. Oke. I think for now cukup sih. For now cukup. Thank you. Oke, terima kasih Mbak waktunya untuk discuss di siang hari ini. Kalau ada apa-apa bisa kontak. Ya, thank you. Terima kasih. Excited ya, tapi waktunya kurang. Kalau saya lihat, they're really excited. I mean, seeing the impact yang kita bawa, memastikan bahwa bener nggak sih ini impact ini dijalanin, bener nggak market size-nya itu ada, whether this business itu really there gitu ya. Mungkin visi masih assess, and maybe this is the first time they meet FAMI as well. Hopefully dengan penjelasan tadi, will give us more feedback.
to be honest, when I received the pitch deck itu aku lumayan excited gitu ya, pengen tahu sebenarnya barangnya apa. Cuman memang tadi selama pitch terus terang aku nggak terlalu nangkep gitu, nggak terlalu dapet. Yang aku bisa suggest sih sebenarnya untuk next pitch ya, please make sure untuk bisa jelasin your idea, your product itu tuh apa, karena kan you have a limited time nih, dan orang yang baca your pitch deck itu kan they expect thorough explanation gitu ya. Sebagai investor pun juga bisa dapet idenya gitu loh. Sayang banget karena idenya sebenarnya kayak menarik nih, cuman tadi pada saat mungkin ya karena nggak confident atau mungkin nervous atau apa, aku nggak tahu, jadi nggak tersampaikan tuh. Itu sayang banget sih menurut aku ya. Thank you for watching. Tungguin episode selanjutnya, atau kalau mau cek video sebelumnya bisa cek di YouTube-nya Digital Hub.